Sí, estamos en el aire. Bueno, este programa está grabado con mucho cariño y además me van a permitir un engreimiento personal. Este concierto, este programa se lo voy a dedicar a mi mamá y a mi papá, porque cuando escuchen ellos lo que yo ya estoy escuchando fuera de micrófonos, creo que se van a morir de alegría. Van a disfrutar mucho como yo he disfrutado de niña toda esta música. Manuel Chaprado, el brujo de los Andes, el brujo de la guitarra. ¿Cómo está usted, señor? ¿Cómo estás, Milagritos? Bien, gracias. feliz de verte. También feliz a nosotros porque dentro de poco estaremos ofreciendo nuestra música a nuestra gente linda del sur, del centro y del norte del Tremendo país. Concierto que vas a hacer, Manuel, el sonido de la tierra, Manuel Chaprado, los campesinos, Manuel Silva, por supuesto, el aquí maestro presente. Pinchincucha, ¿verdad, maestro? Pinchincucha, gorrioncito. ¿Qué es gorrioncito en Gorrioncito. quechua? ¿Cómo se dice brujo en quechua? Laija. O sea, tú eres el laija de Prado. la guitarra. ¿Y cómo se diría el laija de la guitarra en quechua? Guitarra palaijan. Guitarra palaijan. Muy bien, Manuel Chaprado, guitarra palaijan. Ya, le voy a dar la bienvenida a Manuel Silva, el gorrioncito, Pinchincucha, no puedo pronunciar bien. ¿Cómo está, maestro? Bien, gracias, de Milagros. Gracias por la oportunidad y imagínese, por pronunciar es un honor. también mi apellido materno. Usted es de Apurímac. Yo soy apurimeño, nacido en un pueblo llamado Caraibamba, pertenece a Aymaraíz, departamento de Apurímac, su capital Abancay. De ese lugar ¿Y a cuánto tiempo de Abancay está Caraibamba? Caraibamba está a 3 horas. A 3 horas. Sí, 3 horas. Y cuando era usted niño, ¿cómo llegaba a Abancay? ¿Con caballo? ¿Caminando? ¿Cómo así? Mis antepasados se movilizaban a través de bestias, acémiles, ¿no? Claro. Pero ahora ya, posteriormente, vienen ya las góndolas, unos carros que aparecen, ya ahora ya pues ya hay... ¿Usted creció ahora ya, claro, yo he ido a Abancay, es maravillosa su tierra. ¿Usted creció hasta qué edad estuvo en Caraibamba? Yo, siempre he estado en Caraibamba toda una vida. Toda su vida. Pero sí, ya me abrí un poco ya de Caraibamba a los 12 años. ¿No? A los 12 años. Muy bien. Creo que cuando él habla tiene que bajar un poco la guitarra, ¿no? Para que lo vean bien. Ahí está, para que lo vean bien los peruanos. Y le voy a dar la bienvenida a Andrés Chimango Lares, tremendo violinista ayacuchano. ¿Cómo está, maestro? Buenas noches, Milagros, muy agradecidos aquí por habernos invitado a tu maravilloso programa. Y bueno, pues acá ya en el rush final de lo que es la parte de la convocatoria, nuestros hermanos de la región Chanca, Ayacucho, Apurímac, Huancavelica. Claro. Y como no, de Huancayo, a todos supuesto. los amantes de la música andina. Y bueno, estaremos pues en el Gran Teatro Municipal, entre Javier Prado y Educación. Exacto. A todos nuestros hermanos para ver este espectáculo. ¿A qué edad saliste de Ayacucho, maestro? Bueno, yo salí a los 2 años casi, porque yo quedé huérfano al año y entonces yo viví con mi abuelita hasta los 8 años. ¿En dónde viviste con tu abuelita? En Nazca y entre Nazca y entre Lima. Entre Nazca y Lima, perfecto. En medio de los algodones, ahí, bueno, claro. La vida de la Por supuesto. El maestro Chimango Lares es un tremendo violinista, además él bueno, has aparecido pues en este documental maravilloso, ¿no es cierto?, en el de Corcuera. Sí, bueno, gracias ahí, bueno, con los hermanos mayores, el maestro Jaime Guardia, el doctor García. Bueno, se hizo un trabajo ante la vida de los músicos a través de los Andes y bueno... Me encantó tu participación. Dejando un mensaje para todos los hermanos menores que vienen y comprometernos más en esta difusión de nuestra identidad cultural. Manuel el Perú entero pues a todos ustedes los tiene en el corazón, ¿no es cierto? Sobre todo el público andino, ¿no? Yo quiero jugar con ustedes hoy día para que cada uno primero pues se introduzca musicalmente. Les voy a preguntar quién es Manuel Chaprado y tú me contarás con tu guitarra y luego vendrá el maestro Manuel Silva. ¿Te parece? Por supuesto. ¿Jugamos primero? Claro ¿Ya? que sí, muy bien. El señor Manuel Chaprado, ¿cómo era en quechua el brujo de la guitarra? Guitarra palaijan. Guitarra palaijan. Nos va a contar con sus prodigiosas manos quién es él. Así que, maestro, lo escuchamos.
¡Wow! ¡Dios! ¡Qué emoción! Maestro, tus dedos bailan, flotan, ¿no? Son juguetonas. Tocamos la guitarra desde niños y de manera ¿Desde qué edad? ¿A qué edad exactamente a los 12. A los 12 años arrancamos tocando la guitarra. Contagiado de la magia y sobre todo después de haber conocido a un viejo maestro cuyo nombre era Arturo Prado. Él fue tu maestro, ¿verdad? Fue mi maestro, a pesar de que nunca me enseñó un acorde ni una nota. Pero viéndolo a Arturo Así Prado... Así es, él me permitía estar a su lado. Claro. Y me decía, lo primero que tienes que hacer es escuchar, saber oír. Y después viene la técnica, lo que quieras. Pero lo primero es escuchar, estoy absolutamente de acuerdo. Bueno, entonces ahora es el turno de Manuel Silva, Pichincucha. ¿Por qué es tan difícil el quechua, maestro Silva? Pichincucha, el gorrioncito. Bueno, pues él era un gorrión cuando empezó a tocar su guitarrita. Y la misma pregunta, ¿quién es Manuel Silva? A ver, si me contaras con tu guitarra, ¿cómo suenas? Bandinos matatas y aguarmayusa pargo. Tamo bandinos matatas y aguarmayusa pargo. Sombrero langnyas tuituchka, tiyacha langnyas tuituchka. Warakalannyas tuituchkan, charangulannyas tuituchkan. Pasnya kuyaskan warmisa, sapallampiñas wajachka. Pasnya kuyaskan warmisa, sapallampiñas yakichkan. Sombrero llantam kawaspa, tiyacha llantam kawaspa, waraka llantam kawaspa, sombrero llantam kawaspa. Wifalay, wifala, wifalitay, wifala, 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 wifalitay, wifala. ¡Bravo! ¿Qué es huifalita? Huifala, ¿qué es huifala? Este tema pertenece al gran maestro José María Arguedas. Ya. Le pertenece esa recopilación, un maestro investigador. Sí, claro. Y él hace este tema del tamboambino, es el título de ese tema. Ajá. ¿Y la palabra huifala? Huifala, bueno, una banderita. Banderita. Ah, huifala, sí, huifala. Que flamea ahí. Bonito es el quechua, ¿no? Y Mainaya, Manuel. Allí ya milagritos. Pajarincama, Manuel. Amarajá. Iman Sutiki, Andrés. Iman Sutiki, Andrés. ¿Pero qué significa Iman Sutiki? ¿Cómo es tu nombre? ¡Qué monda! Iman Sutiki.
Andrés Lares. Andrés Lares. ¿Cómo suena Andrés Lares? Él ya está preparado con su violín. A ver, vamos a escucharlo. Lo máximo. ¿Cómo se dice en quechua qué bonito que tocan los tres? ¿Cómo? Tradúzcame Manuel Cha. Ima sumachtam ham kimsay kichik huajachimungichik. Ya se complicó la vida. Iman su manja y lo que dijo Manuel Cha. Qué bonito, realmente. Bueno, Andrés, además tú eres un gran compañero de los danzantes de tijera. Bueno, sí, hemos trabajado bastante con nuestros compañeros y sí, hemos claro. tenido la oportunidad de estar en los diferentes pueblos, las festividades costumbristas de nuestro querido Perú y también la oportunidad de difundir en otros países. Por supuesto. ¿Desde cuándo tocas violín? ¿Desde qué edad? Desde los 14. Desde los 14. Sí. El maestro Manuel desde los 11, Manuel Cha desde los 12. Y yo no toco la guitarra, ni toco el violín, pero disfruto con ustedes. Vamos a hacer una pausa. Muy bien. Yo les voy a pedir una canción a ellos, a ver si después de la pausa pueden hacerlo y pueden regalarnos Ángel de mi vida. Quien haya escuchado esta canción va a comprender por qué me gusta tanto. Así que le voy a pedir a Manuel Cha, a Manuel y Andrés, a ver si después de este receso pueden ellos los tres juntar los talentos, la energía de sus manos y regalar a los televidentes de No Culpes a la Noche Ángel de mi vida. Ya regresamos.